Mis aeg see on, millest nooremad on kuulnud kummalisi meenutusi ning vanemad räägivad õlgu võdistades? Endiselt liigub ringi ka neid, kes meenutavad seda aega sooja nostalgiaga ja kes saakski neile seda pahaks panna. Ikka ja alati on meie seas olnud inimesi, kes sokki sauku nähes hakkavad seda parandama, mitte ei osta uusi sokke. Kes tahavad poest saada saiavätsi, mis on ühes tükis mitte viilutatud. Kes pidupäeval tõstavad lauale Vana-Tallinna või lausa Savetskoje, Šampanskoje ning elavad uhkes üksinduses, sest kontakt sõprade ja sugulastega katkes siis, kui viimased telefoniputkad kokku korjati. Nende poolest võib maailm kas või hukka minna, kuid nemad jäävad ikka sinna, kuhu läbi higi ja pisarate omal ajal välja jõudsid. Kõigi mugavustega korterisse, unustamata inimest, tänu kellele selline ime aastakümned tagasi üldse võimalikuks sai.